Ay, ayaw na. Yan. Bakit ka, Johanna? Babalik na. Kuhanin natin yun. Kuhanin natin. Kunti na lang yan, oh. Kuha na yan. Powerpuff Girl, ikaw yung violet. Huwag mo ibabalik. Ay! Hey! Tumbahin mo! Ay, pangapagakatay. Give me more. Ay! Biglang tigil dapat. Kaya na yan. Yan na. Hindi, nulo. Ano mo yan?